Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa in ngai jing u, Eimi Thusim writer ho a kon romantic crime horror thusim khat hin ngaikhom kit diu ahin. Hijeh chun abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Chule hiche thusim hi semthu fiction ahina bana kihilna dinga hung kisem ahin. Aban lang le part 2 le part 3 jong hung kiban jom ding ahi. Hiteng chule thusim tahtah jong hung jao ding ahitai. Thumakai, thuchih in sakhi api asan le anou asan teigei akiti bangin, mihem jong iphatna, hinkho hoi, hinkho pa, hinkho theng, iman le isun ipah ho jong aching athem apha akisepdoh thei e. Paocham tua, na ki-on in na kijang asep mi, ati bangin jong aum ji nai. Ahin hitobang hi mi jouse chunga soh hilou, khat le ni chunga soh ahijeh in mi jouse ahop thei poi. Ahile tunin lungthim lut tah a kihilna thei dinga kisun thusim khat chu ana ngaikhom ute. Khopi khat ahin, gollhang amel ahoi a ahoi khat, amin Jameson kiti gollhang chapang khat hi ana umin, ama hi amel hoi keu hilouvin, atahsa jong lhingsel in, lekha them tah jong ahi. Hijeh chun khopi sunga chun mipi ngaisang ana changin, chule athemjilna muna jong aneova konin jilkhung ho pachat jong ahung chang toupin, Best Student Award chu ama dinga kikoi ana bang jenge. Alangkhat a ama hindan hi ana jat chom deuvin, mi mu ding chun mi phatah le mi chingtah ahijeh chun nungah ho chun ji dingin ana dei lheh uve. Ahile Jameson jong aneova kona nu le pa neilouva hinkho hin mang ahi vang chun, anu neo le apa neovin ning lhingsen in ahin sinto lhonin, hitia ama jong akivat umlou hela hung khanglen ahijeh chun akinomsah in, hitichun hinkho nom ahin mang panin, amel hoina le alekha thepna chun akisongin, ahile ama jong athem cheh cheh in, aching cheh cheh in, nungah ahel jouse chun anoppeh un. Ahile hichun ama dingin nungah chu jong e vadung hung bang jing tan ahi. Hijeh chun aman jong nungah chu von khelin ahin khelin, kum khat sungin jong dongma chu tampi aneidoh manin ahi. Hichun aman jong hitia nopsahna ahin man chu ahin sit tan. Hijeh chun akingaipi numei jouse chu ahin luppi panin, nupa hinkho ahin manpin. Hitichun nungah hon jong amapa melhoina le alekha thep jeh le ahao jeh chun amo deidei un. Hitichun adei angai jouse chu ana pe jiuvin ahi. Nikhat hi Jameson jong college lam jon din gari neova chun ahung lhai le, lampam in maiya nungah melhoi tah khat le nupi tehse khat in hon le in alho lhon chu amun. Hichun aman jong agari chu lampanga ahin koijin, nungahnu chu houpi dingin akanai lut in. Hichun aman jong, "Sister, ipi nabol hitam?" aga tin ahile, nungahnun jong meseuvin ahin ven. "He o, kanu toh hon lei ho hi kalho theng lhon ahi," ahin tin. Hichun Jameson in jong, "O, apha e, ahile namin ipi ham kahet thei ding ham?" tin adongin ahile, nungahnun jong, "He o, kamin Caroline ahi e, nang min la ipi hita?" ahin tin ahile, hichun Jameson in jong, "Kei min hi Jameson ahi," atin. Hitichun chomkhat setpi chu atou danin amani nucha natoh chu aven. Ahile nidan jong ahung chah le, college kai agei ding phat chun, "Ahile Carol, kei jong college kai ding kahin che tange, namelhoinan eisuh ngoldoh a kamon dan hitahi," atin ahile, numeinun jong jachat thim tah chun, "Ahile he o, nang jong che nom in," atipeh in, anatoh ding chu akitoh in, Jameson jong ache tai. Hiche nia kipat chun Jameson in jong nungah hijat toh akingai a akivop vang chun Caroline bou chu agel jing tan. Agu a chun guhthim lungset chu ana chan tan ahi. Aman jong hitichun nisimseh in Caroline mu nom jeh chun matah in college ajon jin, Caroline teni nucha koma chun atoupa jin, hitichun hinkho kipah tah chun amang tan ahi. Hichun Jameson in jong Caroline toh umkhom teng nom asa ji lheh in, ama kona agamlhat ji teng Caroline ngaina a chun alunghel ji lheh in ahi. Nikhat hi Jameson in jong Caroline alungsetna angaidan lunggu a kon lungset thimthu lal ding chu akigongin, ama jong Caroline hel ding chun aga kalsong tan ahi. Hitichun amasa bangin amaho jong akihoulim un, kipah tah chun aumkhom un ahile, nidan jong ahung chal in, nithoh lang nisa lhum kon jong ahung hitan. Hichun Jameson in jong in langa che ding ahung kisan. Neo, ahithei le lampi gei neihung thah tang o, tin ahile, Caroline in jong, henge he u, nahung thah nange, atin lampi gei chu aga jui tai. Amani jong hitichun lampi gei ahung kilhondoh lhonin, Jameson in jong Caroline koma chun lunggu a um lungset thim thu chu ahin lel tan ahile, alangkhat a Caroline in jong lungset dihtah ana chansah ahi jeh chun anoppi tan ahi. Hitia Jameson in ana gel jing le ana tup jing chu ahin molso phat chun akipah behseh in, hoiya um ham jong akihet tapon, kipah tah chun in lam akile tai. Ahin Jameson hinkho mandan vang chu akikhel chom pon, numei a alip dan le numei chunga asuhset dan chu ajom jing peh in, alangkhat a Caroline in ahetlou jeh in akikah a hon boina ima umlouvin, lungset hinkho lampi chu atumin ajot khom jing lhonin ahi. Ahile phat le nikho ahung che toh kilhonin amani jong akilungsetna hon muchi atu hon chu twi kichep bangin ahung khangkhangin, kilungset hinkho lungtup molso a kichen ding lang joh ahin gel lhon tan ahi. Nikhat hi Jameson jong Caroline koma chun achen, lungtup molso ding thu chu asei tan ahile, Caroline jong akipah in anom tai. Alangkhat a amani kingaina jong kum khat langpi ahung che phat chun, nikhat hi Jameson in jong, Neo, nei lungset mongmong hinam, hinkho a dinga nei kichenpi ding hinam, tia adoh chun, Caroline in jong, kalungset pen le katahsan pen nahi jeh in, hinkho a dingin kahin lungset jinge, ati ahin donbut tan ahi. Hichun Jameson in jong Caroline lung ahin la pan tan, lupkhompi ding chun ahin sei pan tan ahi. Alangkhat a Caroline chu nungah phatah le kitup tah ahi jeh in, hiche ho bol ding chu nomlouvin asanpeh tapon. Hichun Jameson in jong, thinan eikhen tilou, nang kakichenpi loule kadongin thi jenge, tin van le lei akoh leu chun akitepmin, Caroline chu ajol tan ahile, Caroline in jong, ichan a akitep ma, eilungset ahipou le, atin, aman jong anei jouse chu aphalpeh tai. Hichea kon chun akingaina akilungsetna hon jong ahung sangin, hitichun akimuseh hon le nupa hinkho mangkhom jing hon tan ahile, lha thum jou langin Caroline in jong achung gih dan ahin kihetdoh tan. Hichun hitia aum sot le, mi noise achanna bana min aja lou ding, chule alungset penpa hi amo lhahsuh ding dan ahin kihetdoh phat chun, nikhat hi Jameson komin achung agih dan jong aseipeh tan ahile, Jameson jong thipbeh in aumin ima aseipon ahi. Hichun Caroline in jong, He u, tun neikipui tan, akhuti loule athi tabang kahi ding ahitai, atin ahile, Jameson in jong, hitia ji amo nei jeng ding chu agel le akhandon lai hinkho nom, noma aman theilou ding chu ahen. Caroline alungset lheh vang chun anoppi tapon. Hichun Caroline jong alung ana behseh in kap pumpum a chun in lang kile tai. Hijou chun Caroline in jong hitia alungset pen in donlou a akoi dan hi thil khat vang um hinte ti chu ahin gingmo pan tan. Hijeh chun agu a chun Jameson hinkho thusim chu ahin khol pan tan ahile, masanga ana gel jing, mipha le mi kitah tah a ana gel pa chu agel tabang ana hitalouva, ama nopsahna ding bep a ana kilungsetpi ahi dan chu ahin hedoh in, ama jong alung ana behseh in Jameson chu akol in, ahina ahet dan le numei ijat ham khat chunga ahung kisuhboh dan thu chu asei in, chule achung gih min ahin het masanga akichenpi loule mipi masanga asuhminset ding le police koma report apeh din asei tan ahile, Jameson in jong kichat tijat akomin, bol hih beh in, ken itih nikho le kahung kipui thei ding ham, hiche nikho chu hin kisutuh in, hin kivettup inge kating, nan kou nange, olmo hih in, aganna thei pen na dinga kahung pui ding nahi, tin ahin le donbut in ahi. Hichun Caroline in jong hiti chu ahi ding le tin, kinem tah a anikho ding chu anga tan ahi. Ahile phat ahung che chen, hapta khat jouvin, nikhat hi Jameson in jong Caroline te in a chun ahung vailhung in, Caroline koma chun, Neo, tuni hi kahung kipui nahitai, atin ahile, Caroline jong akipah behseh in Jameson chu akoi in, He u, tuni kal a kakipana pen um taponte, tin Jameson nung chu ajui tan ahi. Hichun amani jong gari neovin akipoh lhonin Jimson te in lang chu ahin jon lhonin ahile, in chu alhung thei mong mong lhon tapon. Pungkah khat langpi hi gari neova akipoh jou nung lhon a, gamla khat a chun Jimson in jong, Neo, kakumin kajun soh val e, jun thahna ding ngaito inge, jingkah twi donmo kahi jeh in kahiti jenge, atin. Hichun Caroline jong ima seilouvin thipbeh chan akum lhan, Jimson kichai ding chu anga tai. Ahin Jimson jong Caroline kom lang chu ahin jonin, akhut a chun thingjol khat hi ahin kichoi in, imacha seilou chun Caroline lu chu ajeppeh le tol a alhu jengin ahi. Hichun Jimson in jong hung hingdoh kha khante tin, masanga ana lungset a ana deinu adongmanu lu chu ajep chip deh in, leilai a avui bang del tan ahi. Ipet tah chun phone call khat ahungin, aman jong alan, agari neo chu akitolin alhai mang tan ahi. Hitichun, phat le nikho ahung chen, ni thum jou langa Caroline teni nu chah in, kholanga kot akikil jing chu khosung mite chun ahin mudoh in, iti dan a chuteni nu cha jong potdoh ngam hi lhon ham, kot la chabi akikam pon, tuni chanin alim amel lhon la kimu pon, iti hi lhon hitam tin, khosung mite chun gavet dingin kot chu aga hong un ahile, mithi nam ajah uvin, hichun amahon jong aga sunglut u le, Caroline nu chu khao khat in ana kikhai lih in, ana namse tan ahi. Hitia mi jousen nupi nu kikhai lih chu alung adong lheh un. Hitia ama le ama hinkho kichan leuva, lungnat jeh a hichan gei abol ding chu ana gingcha pouvin ahi. Alangkhat a mipi hon jong Caroline le Jimson kingai anun aphatsah dan jong ahe kit ngal uvin, alangkhat a Caroline jong nungah melhoi ahi jeh in, gollhang tampin ahin hel dan jong ahet jeh u chun, khattou hin anu phatsah louva Caroline hi akilhoh bang jeh a, hichan geiya hi apohnatna anu hi ama le ama kithat hinte tin, anung thu ithu seilouvin athilong chu alalhah uvin, khosit khovei koima hetsah louvin, aganna thei penin avuidoh tauvin ahi. Hitia kin le jang ho achai chai un, Caroline le anu khosahna in chu apet penin aphin un, khosunga hou lamkaipa chun amun chu asuhthengna anei in, kin jona chu achai tauvin ahi. Alangkhat a Jimson in jong Caroline athah jou ni thum jou a chun, nungah khat ji dingin akipuipai in, lungmong lhamong a chun ajite chun kipah tah in aum lhon tan ahi. Ahile phat le nikho ahung che chen, Jimson jinei jou lhakhat jouvin ajinu toh gari in agavahdoh lhon tan ahile, lamkim a hin Jimson jinu chun, E u, gari gakham o, kachun soh val e, atin. Ahin Jimson in vang kham louvin atol tol in ahile, ajinun jong achuti sei jeng tan ahi. Hichun aman jong, Tutah ipi chun soh nasei sei ham? Chedoh gamlha hih in lang lampi pangan kathah in, atipeh in, aman jong gari chu akhamin anga tan ahile, ajinu jong lampi panga chun mun khat a atou ding aga tin aga tou lha le, akeng koma chun hi khat amun, aman jong hi chu ahoi tave, koiya ahidem tin alan ahile, hi chunga chun Jimson kiti thucheng khat hi ahin mu tan, ama jong alungdong tah a, aga jut lele le ahung kihong doh in asunga chun avet le, ajipa toh nungah khat lim um chu amu tan ahi. Ahile ama jong hitia lungdong tah a avet laitah chun, gamsa thisa nam tobang khat hi ajan, aman jong ipi ahitadem tin aga ve lele in ahile, nangboh lah chu ave lele in ahile, ponsi halmong neo khat hi amun, aman jong aga naiphei in vet ding agong in ahile, ajipan ahin kou toh kitoh chet in, ama jong veman talouvin ajipa kom lang joh chu ahin jon tai. Hitichun amani jong nomtah in avah lhonin, kipah tah chun in lang ahung kile lhonin, jana jong an twitah ane khom lhonin, ane jou lhonin, sofa seat chunga TV ave lhonin, nomtah in akidai lhonin atou lhonin ahile, ipet tah chun Jimson jinu phone chu ahung ging tan, aman jong aga la in, Hello, hello, aga tin ahile, anaopan jong, He u, he nu, aha nani, tujan beh hung geh in lang hung toupin, ahin ti chun, Jimson jinun jong ajipa koma anu adammo dan le ama angaichat dan aseipeh in ahile, Jimson in jong gari tol dingin amaho in a natong ho khat chu angansei in, ajinu chu anute in langin aga thahsah tan ahi. Ahile minute phabep jouvin Jimson jinu jong aga lhung tan. Hichun gari tolpa koma chun, Nang ana kile tan, atin. Ahin nungsolin, ama jong in chu aga lut in ahile, anu chu ana dammo pon, koi dammo malai in, von kitup sel le ana kivon in, achanu toh Potdoh khom ding chun kigosat in aum tai. Hichun amani nucha jong apotdoh poi lhonin police station agalut lhon tai. Hiche a chun Jameson jinu in jong ajipa umdan le thi amu dan chule nanglah noi khat na thikam ana ma, leinoiya pon khat kivui hung doh tettut amu dan ho chule ajipa umchan thu ho chu aseitan ahile, hichun police hon jong apetpet in case chu register abol lut un, police ho le amani nucha jong ajipa thi amuna lang chu ajon un ache tauve. Phat sot louvin amaho jong amun chu agalhun le thikam anamsa lheh jengin akom vel nai thei ahipon, ahin anamthoh hah lheh jongle ipi ham ti ahetdoh ding chu akin u ahijeh in, amun chu anailut un avet ule thil khat kivui dudah lou pon mang neo khat dol chu amu un. Hichun amahon jong akhutdoh un avet ule mihem tahsa thilong bonlha jou nailou khat chu amudoh un, alung u kidang jengin ahi. Hichun police hon jong avel a evidence Jameson thi ho chule adang dang ho chu kitup chet in ahin chontup chet un police station lang ahin jon tauvin ahi. Hitichun hiche thilong chu iti thi ham ti hetdoh theina din postmortem ahin bol un ahile, hiche nu chu naovop ahi dan jong ahin mudohna banchom un, hiche nu chu alu thing keh a vel tampi vei kivei a kivei lih jing dan ho ahin mudoh un ahi. Hichun koi ham tin ahin khol un ahile, Caroline kiti nungah khangdong melhoi nu ahi dan ahin mudoh tauvin. Hichun police hon jong achenna mun a chun ache un, a invel ho chu ahin dong tauvin ahile, Caroline hi anu toh cheng, chubana anu jong hi hapta masa vel a chu kikhai lihsa a in a mudoh a um ahi dan ho asei tauvin ahi. Hichun police hon jong iti dan a hiche thu hi koiman jong police ho koma report nahung bol u ham atiu le, aveng mipi hon jong Caroline hi anu phatsah louva aji neidoh jeh a, anu hi lungna val a ama le ama kithat hidinga aginmo jeh uva, koima kom ima seilouva alung ana koitup dan uvin asei uvin ahi. Chule miho chun Jameson le Caroline kingaidan thu ho jong ahin sei uvin, ahile hichun police hon jong athi mudoh dan ho le thusim umdan ho a kon chun Jameson chu ginmona sangtah ahin nei un. Police hon jong Jameson te in lam jonin Jameson chu agaman un, police station a thudohna ahin nei tauvin ahile, Jameson in ama ahilou dan aseina bana Caroline kipui dinga ache a chun anu bou ana um a, gollhang dang khat in Caroline akijampi jeh a anu jong lungnom mo a, lhasetah a ana lhiso a aman agalhep lungmong dan ho aseina bana, aman jong Caroline in abolna hi apohnatna, lungnat le lhaset akop a nungah dang akichenpi dan in jong aseiyin ahi. Ahin, Jameson in vang anu atha dan vang chu imacha ana seidoh hih beh in ana kilep khom teh tan ahi. Alangkhat a police hon jong proof le evidence amu lou jeh un ima ana lo thei tapouvin ahi. Hichun police hon jong alungthim bol un, avoh toh thum, abol gim un, athi chule Caroline phone location umdan ho le ama koma agamudoh dan u, call history a ama toh Caroline akihou dan ho chu avetsah u le, hichun Jameson jong thutah chu selguh jou louvin Caroline atha dan le ama khutnung ahi dan abonchan ahin phongdoh tan ahi. Hichun Caroline khomite chun ahin jahdoh phat un, Caroline nu jong chu ama tha ahi dingin ahin gingmo tauvin. Hichun amahon jong vengsung kikhopna anei un, Caroline anu athilong kimu chunga mi tha hi hetna thei koi tabangin imu uvem tin akidongto leu le, Caroline nu thilong galhang tehsepu khat chun hitin asei tai. Tute chate nanghon ama chama kikhai lih ahin tiu le, ima jong kisei lou hitan, ama chama kikhai lih chu itile alung chu mun thum lang kisat keh hidem, ole kikhai petna athi masanga chu ama le ama kisat ahidem. Ahin ti chun vengsunga chairman pupan, mihem alola kikhai akhut le kengin anop nop abol theina le iti thi ding ham, ama hi kisat lih masa a kikhai lih ahi ahin ti chun, khosunga nungah khat chu hakan ahung kamin ahung pengtho jengin ahi. Hichun mipi hon jong, Boi, ipi thu um ham, ipi dinga hitia chu nahung pen ham atiuvin, adong un ahile nungah nun jong aphone chu aladoh in video ana hide jing khat chu ahongdoh in upa ho chu avetsah tai. Hiche video akimudoh dungjuiyin Jameson in Caroline ahung puidoh jou nilhah kholjin ding kon ahin, hiche nungah nu hin jokbol puma khosung ahin chot lele chun, Jameson gari neo a ahung chu amun, aman jong Jameson kimanchah dan chu ana kapdoh in ahi. Hiche video a chun Jameson jong gari neo a kon a chun ahung kumlhan, Caroline te in lang chu ason in, alhun lhun chun Caroline nu toh nel atan akinel lhun in, akina doh lhun in, hichun Jameson in jong chempong khat chu akilah in, alu chu thumvei tobang asatpeh in, athatdoh in, hijou chun athisan long ho chu asuhthengpeh in, hijouvin tol a thisan ho le chempong a thisan mat ho chu asutheng in, Caroline nu chu ama le ama kikhailih dan in abol in, along damsa chu khao khat in akhai in ajamdoh paipai tan ahi. Hiche nungah nun jong agu a akap hijeh chun, nanglah khat in akisel loi chan in, Jameson potdoh chan chu angah in, apotdoh chan chu video recording ana bolpeh in ahi. Hichun khosung miten jong hiche video amu mu chun aganna thei pen in police station in achoilut un, video chu police ho avetsah u le, hichun police hon jong video lanu chu private in thudoh tampi jong adong un, video chu atah ahi mong mong ahin hedoh tauvin ahi. Hichun numeinu jah a, hitobang thilsoh umtah a ipi dinga police koma report pelou nahiu ham tin numeinu chu thudohna ahin nei tauvin ahile, numeinun jong Jameson akichat jeh a ahin bol lou dan in asei in ahi. Hichun police hon jong mipi ho chunga chun announcement abol un, hitobang thilsoh aum kitna ahile, mipi hon amu a report abol u le amaho jong mattha a um ding ahi tin thupeh anei tauvin ahi. Hichea kona chun police hon jong Jameson hi numei a kichem mi phalou ahi, Caroline nu in ahin hetdoh jeh a, achanu Caroline toh akingai a akichen ding phatsah louva, midang toh suhto ding agot jeh a, Jameson in jong kei kachan lou ding le mi jong chang da hen tia Caroline chu lungthim a abol a, gammang lah a apui a athadoh le, anun ana hetlhih phat na phone ahin bol a police koma report bol ding tia ana gih le, hijeh a chu ama jong lunghang kisa a, anu kom chu le che a ama jong aga thadoh dan ahin mudoh uvin ahi. Hichun police hon jong Jameson hi hoilai a kon hung kondoh a, anu le apa hi itobang mi ham tin ahin khol un ahile, Jameson nu hi ama pen jou lhakhat jouva thi ahitan, apa hi jail a tuchan a hing nalai a phasi a khailih dinga um ahi chu ahin kholdoh tauvin ahi. Hichun iti dan a Jameson pa hi jail a capital punishment pe dinga lha ham ipi mong mong asuhkhel ham tin ahin khol u chun, hiti hin ahin kholdoh tauvin ahi. Jameson pa min hi James Lewis akitin, ama hi melhoi ahina bana lekha them tah ahi jeh a chu nungah tin cheng alungset le deichat hung changin, hitia chu mi ngaichat le mi ngaisang achan chu aphalam a kilah talouvin, thil jouse chu aselam in ahin kilah in, nungah tin cheng toh jong ahung jong khom in ahi. Phat le nikho jong ahung chalchal in ahile, James Lewis in jong aji ahin nei tan, hitichun kipah tah in ajinu toh chun inchen ahin semkhom lhon tan ahile, kum khat jouvin amanin jong chapa khat ahin nei lhon phat chun akipah val lhon in, amin chu Jameson asah lhon tan ahi. Alangkhat a James Lewis in jong ji le cha anei vang a chun numei in akichem jing nalai in, hijeh chun ajinu in hitia hinkho aman jing louna ding chun apoh jin ahile, James Lewis in jong ajinu ana pona ho chu ana ngaima in, phatchen ajinu toh chun ahung kina jing lhon tai. Nikhat hi James Lewis in jong hitia nungah dang toh alup khom pet tah hi ajinu in ahung mudoh tan, hijeh chun ajinu jong alung ana val in, anungsangte koma seidoh a bolchah asah ding tia achanaosen chu ahin kipom in ahung doh in ahile, James Lewis in jong ajinu chu ahin nungdal in, ajinu jong ahung jam in, insung khat a hin ahung jamlut tan ahi. Hichun James Lewis in jong kot chu apeh hong in, ajinu chu deilou bol in abol in, ahin voh pat phat chun James Lewis anaopa le ajinu chun aga kham lhon tan ahile, James Lewis in ajinu chu ana tha got aga toh kha lhon in, hichun Jameson naneo in jong Jameson chu naosen ngeh deh ahi vang chun aban in ahin man in ahin jamdoh pi in, anaopan jong upa chu akeng in adip alhopi in alho lhun, amani jong naosen chu ahin jampi lhon in police station lang ahin daltho jing lhon tan ahi. Hitia police station aga lhun lhon a chun amani chun thil umdan ho chu asei lhon tan ahile, hipet tah chun aupa jong ahung lut in, police ho koma chun amani nupa hi koi ahi kahe khapoi. Cha nei theilou man hon a, kachapa hi ahin go hon a, ahin jampi hon ahi, tin ahung seitan ahi. Hichun police hon jong Jameson nuneo le paneo chu mat ding ahin go tauvin ahile, hichun amanin jong police ho koma, keini hi neimat uva, hiche chapang hoi aphalou naosen hi apa koma nanungsol leu, achapa jong atha ding ahitai. Ajeh chu injo tah a chu ajinu ahin tha jouva, keini nung ahin del ahi, tin police ho koma chun akinel boi lah lah jing tauvin ahile, hichun police numei hon jong naosen chu alahpeh un, James Lewis ahin, Jameson nuneo le paneo ahin abonun amantha tauvin ahi. Hichun police hon jong Jameson paneo teni thusei chu dih hinam tia agakhol u le, James Lewis jinu chu atahsa chung chemcha in ana kisat chan deh in ahile, hichun amahon jong akanna thei pen in James Lewis chu lhadoh lou hel dingin thu ahin pepai ngal tauvin ahi. Hitia police hon jong ipi jeh a James Lewis in ajinu hitia hi abol jeng ham tia anao teni adong un ahile, athusim umdan jouse chu aseipeh soh kei lhonin, hichea kipat chun James Lewis chu atoltha jeh le numei chunga akichep jeh chun ahinkho lhung keiya songkul tang dingin konin thulhutna anei un. Alangkhat a Jameson chu anuneo le apaneo in abol thei hon chana ahin sinto hon dingin jong konin thukhan anei tan ahi. Hitia Jameson nu le pa hinkho thusim chu police hon ahin kholdoh chun kidang asa thei lheh un. Iti dana hichana gamsunga gitlouna hi um jeng hitam atiuvin, lungdong tah chun abana ipi bol be ding ham tin kihouna anei tauvin ahi. Hichun Jameson jinu in jong police ho koma chun, kajipa khatvei beh neikimupi sah un tin ngehna ahin nei in, hichun police inspector pa chun, loinu, itile najipa huh inge jong tilou hela, ipi dinga hitia hi police khut a napehlut jeng ham tin adong in ahile, ajinu chun hitin aseitai, Sir, hitobang pasal ho jeh a gamsunga numei ijat pa umlouva genthei tah a cha sin um hitam? Amaho jeh a rape case ijat mong mong igamsung uva numei kithat ijat mong mong um hitam? Hiche ho hi akham ngam numei hangsan kisepdoh hi a le, ken jong kei le kei kihuhdohna a jong ahin, chule numei asangja kahuhdohna a jong kabol ahi. Ahithei le numei hi jana sangtah kichang le ti vang kanom a hichan a hi pan kala ahi ati phat chun, police station a police ho le milham um ho chun kipah tah in khut abeng un, Jameson jinu chu pachatna sangtah apeuvin ahi. Alangkhat a police hon jong amanu hi inspector in promotion ana pe pai pai un ahi. Gahet ding khat chu ahile, Jameson jinu hi koima dang hilouva police constable khat ana hin, ajipa hetlouva agu a police pang ana hi e. Amanu hi ajinei phat na chu lhani tobang hi police in chuti ana pe u ahin, hiche jeh a chu ajipan ana hetdoh lou ahi. Hichun aman jong ajipa Jameson chu agakimupin ahile, Jameson in jong lunghang tah chun ajinu chu mat jeng ding ahin tin, lunghang tah in, ipi dinga hitia hi neibol ham tin akisen jah jengin ahile, ajinun jong hitin adonbut e. Nilhah khat a lamkim laitah a pam a kagache a chu nakhi kamu a kipat a hilai mun a thilha alang e kiti chu kana jah toh kitoh a kahin khol chil le, nang khutnung ahi dan chu kahin mudoh a, hiche jeh a chu agu a kanaopa koma kanu adammo dan ahin sei a, kei jong kanu toh police station a report bol theina dia ka inkote toh kihoutoh masa kahiuve ahin ti chun, Jameson jong akap jeng tan ahi. Aumdan chu Carolyn thi jou nikhat nini jouva kipat a chu hiche akivuina mun a chu phatseh le mi kagim nei tahtah le lhasetah a numei kagin ana kija ji a, koima pouvin jan le hilai mun chu ana jotpa ngam ji lou a, itiham a jotpa lou theilou ahitah jongle gari oltol lou hela, kingapa lou hela, speed thetna ana pal paipai jiu chu ana hi. Hapta khat jouvin Jameson le apa Louis jong numei chunga kichep le toltha jeh in, dan in achung hon a phu atan in, phasi a khailih din thulhuhna ana nei tauvin ahi. Hiche thusim a jildoh dinga phapen tah chu ahile, chapa pha nadei le nang jong chapa pha hi masat ding ngaiton lang, chanu pha nadei le chanu pha hi masat ding ngaiton. Ajeh chu inkon kiti hi thisan khat a kona hung peng a, hung jamsao ahi jeh in, nachonna hoilou ahile, natu nacha in jong nang phatlouna chu akilah son theina lampi khat um ahi. Mihem in hinkho khat bou inei sung uva hin, eima deilam seh bou gel a bol ding hilouva, ikhonung le ikhoma ding jong gel masat a hinkho hi man aphapen e. Hello sopite, hichan hin thusim chu akichai tan. Hiche thusim hin chun, eimi thusim writer James chunga kipa thu sangtah kahin phonna bana, hiche thusim a sutkhel, seikhel, bolkhel ana um khah le, ana kihethem to utin, aban lang le top school shooting in history ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.